Абон нӕ республикӕйы столицӕйы уагъд ӕрцыд ирон сӕн ӕмӕ сӕнӕфсир тоныны бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны хайад райстой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд, цӕмӕй ирон сӕн адӕй феной. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы ӕртӕ хуызы сӕн: борджынис, сӕнӕфсир ӕмӕ ирон сӕн. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, Хуссар Ирыстон адӕмӕн сӕ фылдӕр сӕн кӕй аразы, фӕлӕ республикӕйы ӕддӕмӕ ласынӕн нырма ныр райдыдтой аразын. Ацы хорз хъуыддагӕн нӕм ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕн уадзӕм бынаты. Культура виноделия в Осетии, в южной части Осетии, она всегда была, причем была на серьезном уровне. А когда мы уже начинаем знакомить за пределами Южной Осетии качество, с качеством нашего вина, это, наверное, двойная радость. Я уверен, что у вин Алании большое будущее. На сегодняшний день уже поставляют большое количество вин в разные торговые сети Российской Федерации. Причем, еще раз подчеркиваю, в качество, качество этих вин уже оценены людьми, которые пробуют это, дегустируют, участвовали на разных выставках международных, где получили серьезную оценку качества наших вин, и это не может не радовать. Къуындӕг бӕрдзинады ӕхсӕнад Винодельня ирон сӕны акционертӕй сӕ иу Таймураз Гогинов радзырдта, сӕн уадзынӕн цы бынӕттон сӕнӕфсир бӕззы, уый дӕр кӕй ӕлхӕнынц. Уый та фадат дӕтты бынаты сӕнӕфсир реализаци кӕнынӕн. Фӕфылдӕр кӕндзысты сӕ рауадзгӕ продукци, фӕнд кӕнынц къаньяктӕ уадзын дӕр. Кӕд чидӕр чидӕр йӕ зӕрдӕ баради ацы хъуыддагмӕ, уӕд йӕ бон ӕрбацӕуа мӕ бафӕрса. Заранее шы сорттӕ исчестӕм, шы аргъӕй мӕ заблаговременно буну договор ныффысса предварительный. Мӕ мах сӕттӕстӕм принимать кӕнынмӕ. Стыр поддержка уыди хицауадӕй. Президент йӕхуыдтӕг Министерство экономики, премьер иуылдӕр нӕ поддержка кӕнынц. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды ноджы иу хатт дӕр зӕгъын бузныг. Ӕртӕ сӕнаразӕгӕй алчидӕр абон йӕ продукци фенын кодта адӕй. Иууылдӕр баззадысты райгондӕй ӕмӕ йӕ дарддӕр зондзысты, цы сӕн ӕвзарой, уый. Меня больше всего радует, что, появля... что появляются позитивные примеры ведения бизнеса. Вот так строится нормальная экономика. Хӕрзад сӕн у диссаджы. Мӕ ма афтӕ кӕсы, мӕ дунейы, дунейы ахуызӕн сӕн никуы ис. Сӕнтӕ бирӕ и, фӕлӕ фыццагдӕр уый тыххӕй мӕ хом нӕхи Ирыстоны сӕнӕфсир кӕй у, хур, диссаджы хур Южный Осетияйы. Мӕ чидӕриддӕр баназа ашы сӕнӕй, уый нын ахӕсдзӕнис нӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Сӕн чи уадзы, уыдон сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр архайдзысты сӕ рауадзгӕ сӕны хуызтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ӕхсызгон мын у, абон ахуызӕн мадзал кӕй рацыди. Мӕнӕ ӕртӕйӕ стӕм профессионалон ӕгъдауӕй чи аразы сӕн, ботлаты, мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг уынут, ахуызӕн ботла. Мӕ мӕн ашы ботлатӕ уазӕ. Мӕ тынг ӕхсызгон у, кӕй скад кодтой нын, фӕзырдтой нӕ. Сӕны бӕрӕгбоны хайадисджытӕн ма фадат уыд бынӕттон сӕнӕфсирӕй сӕн куыд дуцынц, уый фенын дӕр. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Бӕрӕгбон рауад хъӕлдзӕг, ӕрбацыд ӕм бирӕ адӕм. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.